diyére, metrili dekí, manúic hárai diye dekí, bekkín dekí. Abbar añáre háribolla félaiye, abar suar mariyóre fuaicíl. Añí góror mazé aiccí, mamma neille mottor añí neillí goi, abar añáre mammattú. Añí ammar hañsé zai faijjí mottor añáttu en hañdi dhor laiggé. Háitte de, táitte de, añáttu en dhor laiggé, ere manúic tánuic hári félaiye, añáttu mone tuille en dhor laiggé. The Rohingya community, they've experienced deep and profound challenges and trauma leading up to arriving in Bangladesh, and then they get here and the challenges aren't over. In fact, for most of them, the hardest days are still ahead. For the Rohingya community here, many of them have never received medical care before. Te añára CHW bade añára ítarare home visit time mazé ítarare sar referral di. Añára zai ítarare añára CHW zaiyóre hoi de ze aró át dúite hoi bade ítarare añára aró hoi di ki mane tuáñra fanire, fani añára ek quarter ditam ze yar age. Niyacé thani bát hái no fari, íba ín óile beci hosto. Íte de asé hañcir gola bic mikká, niyac beci bari óiye. Te háile no fare buli yíanolla añí dekí referral hagos di, añárar FHM medical team. Añár góror dhake ekkán dhaktor hána asé, añár fuain tuk, añár tuk, hono somosya óile añí ehón zai fari, yían añáráttu kúci lage. Ehón añí fua loiyóre dhaktor hána aiccí, Allah dile añár dhaktore saiyé, añár fuaba dabai faiyé, dabai faiyére háiyére añár fuaba Allah dile aram dekíre. Endilla íte bade ar atar hañsé zedún niki endilla fuain asé, bura asé, zedún ól boiyar makkóle añára gom gorí faijjí. Añár bondú ókkolor beggún mata mari félaiye, añára gom asé Allah taala laikké de. Añí ela fanna foriyóre dhoóñr óile mole tole óiballe beci.